Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík Marc, 2022. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Moggwá Dheñ hoódde héçe militariye ekkubare ek górottí sairjon mari félaiye hoódde, bafó asé dé. Híba ziyólot accíl dé hétolla, NLD partir nayika. Ar sairjon maijjé dé éçe duwá gura fua táigiyói. Ó tinízon doóñr dhoóñr, maa loi zerfua duwá loiyóre. Zulúm noódde noó, tele tele fák óileyo zará hátgana zaner faner, ar bakigín uore zulúm ódde ódde asé. Maiyafuaindóre zulúm gorédde, rep gorédde, ata hañsór faraille fúner. Gura gura maiyafuaindóre. Añárar gínoré gorédde ottó tará noó asé dé, noó mate dé. Hétolla tarár uore azab foóñiccé, tará yó musibotot fori giyói ehón. Tará yó musibotot fori giyói. Aung San Suu Kyi nize baze hoóilde, añár militarittí, añár decór fóujottí honó kosúr nái. Bicí masum, óbi ICJ kuthor mazé hoóilde. Ki hoóilde? Añár decór militari masum, añár decór militariye rep nogoré, kún káraba nogoré, en hoóilde. Foóila misilot mazé, ICJ kuthot. Yá añáráre gorí baade, añáráre goríbolla de adde loodde nofar, tóra bohót fadde óileyo manúic úñciyar óigiyói. Zain mazé bazite bazite, illa zar maa bafe di feçár ítararé gorí faredde. Zar maa bafe di feçár mani hodún Malaysia zadde, héçe hodún fotór mazé no dórar tórar noforera, maa bafe di feçádde, garí loi, mogoré der, garit tuli der, keri garit tuli der, héndilla di feçádde, héndilla gín. Maa bafe der hísabe héndilla moge loot faile fadde, warna oinno gínoré loot nofar. Ar maiyafuainno zoun goinna wa, decót to oinna no, decót uggúa zamai oñçi goiccé hádde, maa baf sibi de zodi hítar fúti to oinna no. Mota, dholar thiañ, ar héndilla hamani bicí bidec. Mukaiyefot tákibolla. Héndilla uggúa antas gorí gura maiyafuain nobuzé, zagói deri maa bafe yó di feçá, forottí mogor átot zagói, miyolaingor átor mazé. Noóile ehón loot nofar. Loot nofonor bawojude tarár gínoré loot fari hísabe tarár ge. Yar baade hoódde Biden sorkar, Joe Biden Amerikar raza. 28 tarík kedde 29 taríkor mazé Aiccé Tong Aicár zedún Naingkrai Rohingya ókkol asé, iín loi dol óibo buliyóre Antonio Blinken e de asé hoiyé, e macór 28 tarík, 29 taríkor mazé. Mamala de songin, zeto to hóraf bade gom nái. Dol óibo, dol óiyore kiccú hoibo. Hon harfat bone, híkka ekka hísab goríbolla ari. Borma Campaign UK hoódde zibá asé, híbaye abbaró 810uar, korib 10uar 11uar de asé, kompanir lá buliyóre duniyare nalic goijjé. Hóra nalic goijjé hoódde Amerikar uggúa anúpaiya kompani uggúa, online NIC kompani, Japani bank olar kompani, Telegram kompani, Japan bank zibá asé, bank zibá asé, balla, endilla endilla 10 11ualla fitin duniyar hañsé nalic goijjé, hínor zoriya Bormaye faida faren hoi. Tokriban ítara nalic goitté goitté Bormar mazé soledde, faida goredde Bormaye 160 kompani foijjonto. Auzubillahi minash shaitanir rajim. 116 foijjonto kompanilla tara Borma Campaign UK hoódde íbaye de asé nalic goijjé, mani duniyar hañsé tuli dóijje, héçe kiccú kiccú de asé, bon óiye de asé, ham óiye de asé, ar kiccú no, endilla eriya. Mogor tara 116 foijjonto kompanilla de asé tulatuli óiye hotábattára. Zinor zoriya Bormaye faida far, faida bon goríbolla. Ettóra noóile dudda, híyano honó aitta uitta ham no. Ettoran óile udda, yián udda gom. Hottoran. Kompani ókkol bon goron, dec yiánore oranot fori zongoi, oranot fori gile goi, híyano ekkán juddo jahad. Yiáno ekkán ki? Karwai. Lekin endilla no, nam di nam diyore boi tákon, songothon banai banaiyore boi tákon, ze songothonor maze hono ekkán faida nai, gura koum tiyalla buliyore. Hono faida óile hono faida nai. Beri ekkán ham, yián har, nam dóñror, pehcán barer, híba uggúa, asañccá madal gas, komiti uçiyóre boriye, zibar zoriya gura koumor hañse nuksan or aró. Tesara pointor maze, Yukrein ar Raciya maramari diye, kissú marer, kissú morer, ite kissú marer, uite kissú marer, ite kissú marer, uite kissú marer. Beci dhoóñr dhoóñr dhoilla bodhoilla cis ókkol estemal gorer, kiye kiye modot gorer, ezzonor ezzon endilla part boni giyói. Duniyai pokkor gorí ore part, egulti part ói zagói, egulti part ói zagói, héinla ówa. Tóile ehón añára Bormar maze mounzara ói giyói de, mounzara mani óilde añára Bormar maze beozomi ói giyói de riya, beozomi ói giyói de, na Bormaye goser, na Moge goser. Bormaye goser, na Moge goser. Kiyólla, age uggúa héndilla Japan British maramari óilde ottót, Japan Britishor ottór maze kiye Japanore sáñt diye, kiye Britishore sáñt diye, héndilla héndilla hodún ham óiye. Téçe ziíne Japanore sáñt diye, manúic híinore, híinor fokké, zekiya Japan zeto cúngi ói, manúic híinor fokké zará sáñt dil túra bohút udda, híin sai saiyóre, e Britishor dec híinor bútore koum híinore azai félaiye dhari. Britishor dec hoilé híkka fumikka Bharot, Bangla, Pakistan, Borma, Nepal, Sri Lanka, Furu Lanka, Muru Lanka, ziín asé eriya híin, Britishor dec híinor bútore sáf goríyore de asé ki? Japanore ziíne túra bohút sáñt dil de asé, Britishore ki no zane, Britishore yó diye sáñt dil de asé, koum híinore azai félaiye. Keéngorí azaiye? Sistem diyore azaiye. Tarár dec no raké, tarár zaga no raké, tarár nam no raké, tarár program no raké, híin hodún báca koum banai félaiye. Tóile hé hísafor uore koume aste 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 lamarot zargói. Beci koum azi zargói, koumottú ar koumot farai farai ere koum mori zargói. Híin Britishor sistem gorí diya. Ehóno arekkán héndilla Yurope edde, Raciya edde, ze asé Yukrein ziyán baijje, yíanor maze onora ítarar mamela ókkol de onora ti ziba uggúa dhailor decci asé. Dhailor decci mane óilde ki íba, Facebook hoódde íba eriya, Facebook. E Facebook onorattú ziba asé. Eçé Yukrein faile botti goror, dhailor decci faile botti goror, Raciya faile botti goror, iín goror diya. Ar hodún maincé mamela Raciyar, Yukreinor, fothú Rohingyar, Bormar. Héinla goríyore hodún solar. Zattú zeén mone hoó héen eriya. Tui zeén mone hoó héen goríyore zodi dóra no tafán goríyore zodi zar mone zeén mone hoó héen ódde óile muúmikká zaiyore Japan Britishor mamalar maze zendilla hodún koum házi giyói, e Raciya edde Yukreinor mamalar maze matiyore ar hodún tóra bohút Rohingya asé de, iíno azi zaibo goi. Kiya? Zite honnú aijjó hoi no fare. Raciya dec dhoóñr, mara beci óibo, zitibo. To añárar de Raciya añárar ducmon. Ekkán mani Bormare sáñt der hísabe Rohingyar ducmon. To Bormare sáñt der de hétalla buliyore ducmon buliyore buza zadduwa. Tóile añára zodi honókkan óde Bormar maze powerful gorí añára ekkán kessú sóba tóba ekkán óile añára sistem banai faittam óile ite añárare yó sáñt dito kiya duniyair maze héndilla dhoóñr dhoóñr gine cóñço cóñço ginore bukot uzai rakíyore solai de. Mani dhákottu rakíyore solai loi zagói de. Faida gore de dhoóñr báiye. Añárare yó goríbo de. Te ehón filhal de Bormare support gorétte Raciyaye. Te hétalla ducmon óiye de. Toi onora zará niki uldha uitar tabbe gorí, uitar tabbe gorí, mane uitar lage suleki, itar lage suleki, héndilla zodi ulfatari lekó de óile, mamela de Rohingyar yián hoddúr zai foregói, ehene foijjé goi dure. Éçe uore zaiyóre aró dure foribó goi. Onora ekka kiyal táibolla buli huñc gorí diya zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.